Makgulong A Matala. Ako leboe ngwaneso e mehlano metsotso a ka morao hora ya bo robong. A kontumelle ho seng hona mo mamedi e motle eo ke mo ratang. O ntumelle hore ke re ho wena khotso. Ke na le wena o seng hona lenanong le leholo la Makgulong A Matala. Ya sa tswa fihla lapeng eo sale a tsamaya ka Labohlano ha re mo amohele. Kena o sa tswa fihla hona jwale re a o amohela. Ha sa le re ipotsa hore na o tloha Labohlano robetse kae ho no o etsala eng ka wena. O ske wa hlola hore tshosa hakana hle monna. Ho thata hona jwale metseng eo re phelang ho yona. Ho bima hona jwale makeisheneng moo re phelang teng. Ha o tsamaile o tseba re ilo roballetsa re tshware ka mohala hle o re tsebisa hore na o ilo robala kae o re tsebisa hore ha o kgutli ke a kopa. O ske wa tsamaya ntse o nyamela fela re sa tsebe hore na o kae empa re a leboha ha e le mona o kgutla o ntse o phela modimo motle. E mong yena ha so kgutli ha e sale a tsamaya mohlomong o tla kgutla hosane ke mang a tsebang. Ke a o kopa ka boikokobetso bo boholo o no tsebisa lelapa la hao o tsebise le bana beno ha o sa kgutli o tseba hore o tla robala Malunde.
le shoma le metsorobedi hantle metsotso ka mora hora ya borobonga le nnanao ke la Makgulong A Matala ke sonta bekeng ka jeno re lokela o kena ha holo tabeng tsa bohlokwa e mashoma mabedi le metso mmedi ka mora hora ya borobonga ngwana mme ho so kae sera sa hao o tla se hlola o so setse nako fela ke nako fela hobane modimo o sebetsa ka nako o so kae sera seo se o lelekisang sera seo se sa o robatsenga o so kae o tla se hlola modimo tla o tekela tafole pontsheng ya sona sera sena sa hao o ske wa kgathatseha hona le matsatsi a wa qetang o sa robale hona le matsatsi a wa qetang o sa khone o kwala mahlo hona le matsatsi a wa qetang o hlolela o ja hantle o so kae modimo tla o hlolela sera seo sa hao o tla se sheba mahlonga o tsheditsi ngwana mme lefatshe mona ha o sena maqeba ha o sena maqeba ha o so tsamaye lefatshe ha o sena maqeba o sena mehwabadi ha o so le tsamaye lefatshe lena o lokela re o be le maqeba o lokela o ba le mehwabadi o be tau ena le mengwapo o tsebe o tla khona ho rora empa o so be le maqeba o so be le mengwapo tseba ngwane so santsano khasa lefatshe lena monne mongwe kile a bua ya neng a bina a re lefatshe lena ke la Makgulong a re fatshe lena ke la Makgulong ha ke mo lebale monneno ha phomole ka khotso motho motle ke ro so ho kae tsohle di tla loka tloela o nyahama ha kana man tloela o nyahama ha kana mana o ska nkutlwisa bohloko o ska nyahamiswa ke motho ya tswetsweng jwalo ka wena tloela o nyahama ha kana man o ska nyahamiswa ke dipuo o ska nyahamiswa ke ka moo o bonang dintho di se di le ka teng ho tla loka o so kae modimo o tla o hlolela sera sa hao me ha se hlola sera sena se tla swaba lo sheba mahlonga se tla tshaba lo sheba mahlonga ko jwetsa ntho kholo ha ke bapale ha ke tshojalo ke mo tseba nna modimo ke mo tseba modimo o sebetsa ka nako tsa hae modimo na le nako ya hae modimo na le nako ye wa sebetsang ka yona o tla ka nako tsa hae e mashoma mabedi le metso e tsheletseng ka mora hora ya borobonga a ko phahame ngwana mmehle ka nako ena e o rileng ho yona a ko phahame ngwaneso ka matsatsi ana a o rileng ho ona ke a tseba e ka nna ba hona jwale o lla ka hore bana ba hao ba tlabe ba hloka diaparo ha hona taba ngwana mme ha hona taba empa hona le ntho e kholo eo bana le yona bophelo bo modimo a ba fileng bona ntho e ntle ka bana ba hao ba pasa skolong la wena o hloka empa modimo o file ngwana bohlale modimo o file ngwana bohlale mme ngwana o ka tsatsi le leng ngwana ye o ka tsatsi le leng yena no hlolang o mo rekela paro tsa Christmas ka tsatsi le leng o tla o tshasa ka oli
o tla o tshasa ka mafura a lehodimo go utswetsa nnete ka tsatsi le leng o tla lebala hore o no bile o hloleha lo mo rekela seeta sa Christmas. Phahama ha o nyahama le bana ba tla nyahama ke ntshitse pina hanyane ka e beha ka thoko ha o wa moyeng le bana ba hao ba tla wa moyeng ha o theola meokgo ba tla dula pela hao ba tshware mose wa hao ba tshware borikgwe bona bo bo apereng tate ba theole meokgo ha o la bohloko jwalo o etsa hore le bona ba fellwe ke tshepo ba ske ba tseba hore na ba tla nka eng ba ikopanye le eng go tla loka man tsela e teng lefatsheng mona yeo modimo o etseditseng yona go tla loka boy go tla loka moshimane wa ka go tla loka papa man la o le boima la o le thata ngwanaka empa go tla loka ausinyana tloela o theola meokgo hakana tloela ho lla bohloko hakana ho tla loka modimo o tsebile hore ka le leng la matsatsi o tla theola meokgo mme o tla lla ke a o leboha mo pontsho molapo ko o shebile mo le wena bobo le wena puleng polelo ke a o bona le wena moshaneso ka thaba zembe ke o shebile hona jwale tloela o etsa tjena tloela ho lla bohloko hakana o tla theowa mohau ka tsatsi le leng le tla theowa lereko ka tsatsi le leng o ska etsa jwalo ke a o kopa ha se wena fela ya ba mathateng ha se wena fela ya bankara dipuo ha se wena fela ya rohakwang ha se wena fela nako nngwe ya tlontlolwang ha se wena fela ya nyediswang ha se wena fela ya hlajwang ha bohloko ho tla loka mane ngwaneso a ko robale fela a ko phomole fela a ko nke letsola hao a ko nke letsola ha o nke matshwao a mabedi o etse jwalo kgaketsa o etse tjena hore modimo wa ka o tla loka o tla ntlholela ka tsatsi le leng o tla o hlolela ka tsatsi le leng ntho fela ke nako le kore le mang kapa mang ha sa qetile ka wena a sa buile tsohle tse wa di buileng a re di tla duma o tla bona ho se ho lokile go bona teng o tla bona mme ho ya ka mo ntho di leng ka teng modimo re ke na le wena ke tsamaya le wena ke emetse hore fela ba qete ka dipuo tsa bona ba qete ka pono tsa bona ba qete ka maleme ya bona nna Jehova ya modimo le hodimong ya sa hloleng ke letho ya bonang tsohle ya o tsibileng le pele o tswalwa o eso beteng popelong ya mmao ke a tseba seo ke lokelang ho se etsa wena ngwanaka wena ya le mmeleng hona jwale o mmeleng hona jwale me moshimane enwa monga mesebetsi ena wa o phea o rona se mong ho wena o ya hana o rona se mong ngwanaka ho lokile ke ka ho ke reng bophelong ba hao ha o hlahelwa ke se itseng se etsang eka o tseba o ka tswa wa tsama wa ina thota ya ho lokile o phia hona jwale ha isa le yena ya neng a ena le wena moalong le babedi o sabile a tseba le batho ba neng ba ena le wena moalong moo
ska wa moya go na le batho ba jwalo ngwanaka, go na le batho ba jwalo. Lefatshe mona go na le motho ya jwalo, ya hanang ngwana hae a le monahane a re ha be butle pele. Ke a kopa ngwanaka o ske wa moyeng, phahama moyeng. Ha ona taba ngwaneno wa hao tla hola. Ha se ena fela, ba bangata ba hotse. O na le mohlankana ya seleng, ha o reketse diaparo bile wa di tjhesa, ha reketse ngwana diaparo ebile wa di tjhesa. Ho na le batho ba jwalo, ha reketse ngwana diaparo, ha le qabana fela o nka diaparo tsena wa di tjhesa. Le wena ha o reketse ntho e itseng wa e nka nthwena wa e tjhesa, wa e tabula, o amoha yona. La le tsamaile ka ya ka nna a o tsudisa ra hlobola ntho tseo ko o reketseng tsona. Ho na le motho ya jwalo, o teng motho ya jwalo. Ha ona taba ngwanaka, ha ona taba ngwanaka. Ke bua le wena mme ya na le ngwanana, ke bua le wena ntate ya na le ngwanana. Ke atla le bana ba bashimane, ha ke a le siya bana ba ka ba bashimane, ke monna le nna. Empa re santsane re bua mathata na re kopanang lona, mo bana ba banana ba nkuang ba utsuang fela. Ho so na le fela dinokwane tse entseng bana ba banana ntho tsa ho bapala, ba ba utswe fela ho tloha mo ba ba bolaye, ba ba siye mo ba ba siyang teng. Ke a o kopa ngwanaka, ke a o kopa hle, ka jeno ke a o kopa. Ha ile re o tlo tswa, ho na le metswalle ye o tsamang le yona, ke a o kopa. Ha o na le batho ba o tsamang le bona, o tlo ba hlokomele le bona banana bana ba o tsamang le bona, o ba hlokomele. E ka nna ba e mong wa bona ke o ya o rekisa, e ka nna ba e mong wa bona, e mong wa bona o bolawa ke motho o mo tsebang, o bolawa ke motho ya leng haufi le wena, o bolawa ke motho ye o mo tshepileng wa o bolaya. Ha ke tsebe rona ka jeno ke bua le mang, ha ke tsebe rona ka jeno ke etetse lelapa le feng, ha ke tsebe re ka jeno ke kokota lelapeng la mang, ha ke tsebe rona ka jeno ke dutse le mantulong sena seo ke leng ho sona sa Makgulong A Matala. Ngwana mme hle, ka matsatsi ana ke a tseba wa fokola pelong, wa fokola moyeng, wa fokola maikutlong ka baka la ntho tse ngata-ngata. Ha o hetla sheba morao mo le mo se tswang teng, o re mpa bathong hobaneng ho bile tjena bophelong baka. Ho ne ho tlameile o be le mehwabadi, o tlameile ngwaneso be le maqeba bophelong, o tlameile ngwaneso be le mengwapo ke bophelo bo. Monna duma ko wa bua le masapana a shweleng, wa tsotsa se a shwile. Ye ha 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 ha. E re tle ke etse ntho ka ke na kwa re ke nke mabenkele. Le FM a ke molelo. Wa roba masapwana mandumako le mo robetseng teng moshane tshomana. Ha wa robe wa etsetsa mohlolo, yena ke talente ya hao. Ke mang e mong ya tla roba jwalo ka wa roba tje? Ke mang? Hai
wa e bapala man o bolawa ke motswalle wa hao nako o bolawa ke motho o mo thusitseng yo mo thusitseng wa o bolaye man a o bolaye motho a o qete a o bolaye bojwalo bophelo ngwaneso yena o no tsamaya le yena moradi yaka yena o no tsamaya le yena ke yena o etsetsang diepe re ile ra bua bekeng e shweleng le ngwana chief Mofokeng gore o shebe o motsebe mothina ha o ratana le motho a dulang a potlakile mehlaena yena hana nako ya o dula o tlo tsebe gore ai gore ka dula a be le nako a ka o tlo tsebe ngwanaka hle ye o tlo tsebe mapotlaka ena wa hao ke kotsi fela ke mathata nthong le ngwe le ngwe batla o etsa potlakile nthong le ngwe batla o etsa matha nthong e ngwe le ngwe o batla o etsa a ja dikilo ke motho a dulang a ja dikilo yena mehlaena o potlakile wa matha e ka ke paparetsa mapaparetsa o paparutse mapaparutsa o paparotsa mapaparatsa o paparetse o paparutse maparapara ye shebe o shebe ngwanaka o shebe ye o shebe tshwara mona o tshwara mane tshwara mona o shebe ngwanaka ke a o kopa shebe ya re ke khutla ke bua le wena ngwana mme o senga letsatsi lena o no ro qala kgwebo ha ya ka ya tsama hantle o no ro qala kgwebo ha ya ka ya tsama hantle ne itlameile se ka tsama hantle ngwaneso ne itlameile hona le seo modimo a neng a re ho wena ithute sona o ske wa tenia o ske wa nyahama itlaloka kgwebo ena ya hao ha ino qala fela ise ile udimo ha ino qala fela ise ile kana le kgwebo tsena tsa bontate makgatho ba rekang dipapatso kwano ba tsebang ho jala tšhelete peo ya tšhelete ke tšhelete o keke wa ba le tšhelete o sa jale tšhelete o keke wa ba le tšhelete o sa jale tšhelete peo ya tšhelete ke tšhelete hle monna go tla loka e tla phahama kgwebo ya hao monne monyana le tšhelete o re ha o sebetsa dihora tse robedi o sebeletsa mpa ya hao gore fela o je o kgone go ja empa ha o sebetsa o feta dihora tseno tse robedi o tsetela bokamosong ba hao Jebele enjo tukoms ha thuso rinwa mamedi ke kopa tshwarelo tshebeletso ena ke ya Sesotho o re monna no ha o sebetsa fela hora tse robedi a ro santsano bapala o sebeletsa mpa o sebeletsa molomo wa hao empa ha o sebetsa o feta mono o tsetela bokamosong ba hao le ba bana ba hao hore ha so o shwile o tsamaile o ba sie ba phela ha monate ke le bua ngwana mofolo ke na le wena o seng hona ke a o bona hore o dutse le nna motho e motle o ntumella hore ko bapalle pina e butle ke ko bapalle pina na mohlomong hona le molaetsa o batlang ho fumana piling ene ke tlo o bapalla yona Jesu figa kuseni ya o makatsa Jesu yela monna motloela o lahle man motsadi eno man motloela tsamaye gale ba bua ka wena le ba habo gale ba o seba gale ba bua dintho di hana o fela monna man motloele ngwaneso a tsamaye senkhanang senthola morwalo a budie tloela o theola meokgo hakana man tloela o theola meokgo ke nnete ngwaneso go na le ntho tse ngata tse o metseditseng tsona mosadi enwa empa ka jeno wa o phoqa ka jeno o etsetsa diepe ka jeno o etsetsa mehlolo ka jeno wa o tella ka jeno o etsa skatana fela o etsa ntho fela e sa tlalang o tla fitla o seng Jesu a o fe matla matjha o tla phahama monna
o wena nkosi o ya tseba modimo hle monna ho tla tloela man lo nahana ntho e nahana man tloela lo nahana ho ya montsha kotsi tloela ho tsumana le mosadi enwa man ha sa o hloka bophelong ba hae ha sa o hloka bophelong ba hae Jesu wa tseba modimo wa tseba hle monna mo tloele phomotsa letsoho la hao man phomotsa pelo ya hao man phomola yela mfana yela mtshana bojwalo bophelo hle monna ya fihla nako ba ka o replaceang ka yona man ho tla loka boy ho tla loka boy o tlile bohloko ke mosadi enwa motloele man motloele a itseng ntho a batlang ho etsa hle monna wow emakantle ulle o re wena Jesu wa tseba wena modimo wa tseba wena nkosi o yazi moramaine mofokeng e motle re tla mabenkele metsotsong a 20 ka morao hora ya 10 dumela ngwana chief Ntate Motau ha go dumedise ngwana mme ke na le wena o seng hona o ka palama ngwane Sokhotso Ntate Motau mo o radile lenaneo lena teng ke mono o shebile dintho tse re hlahelang dintho di etsahale o sa utlwisise hore na lebaka na ke lefeng hona le mefuta ya dintwa tseo re kopanang le tsona ebile ha di tle ka tsela e tshwanang di ke maine ma ha di tle ka tsela e le nngwe di ke sephoka haeba ha di soka di hlahela ka tsela tse fapaneng yes sir o sansa o le lehlohonolo hallelujah hallelujah Ntate Motau o se re sa le momamedi ya nang le bopaki ka maqebana le ona hallelujah hey ona le momamedi ya reng nna ke jarelletse haholo hallelujah ebe bophelo hobane mo tshwanetse bo betjeng oh yes Ntate Motau dintwa tse ding ha se dintwa tse ropohang fela empa di tla ka lebaka di tla Ntate Motau hobane hona le se etsahale oh amen amen bohloko ba bona ba ha o lwantsha ke motho yo mo tshepileng hallelujah kapa ntwa e nyoloha ka motho yo sa mo nahaneleng maine Ntate Motau re tlo ema hantle o seng ha kajeno ya ke a tseba ke tshepile lehodimo bakeng lena ka kata hle monna a ke tsebe ke mananeo lena ya re moruti maine Ntate Motau he dintwa di nka pere ho tla loka tsa ropoa dintwa mo ke neng ke iketlile teng ha nyoloha setsokotsane se ileng sa sotha le ho hlwibila pelo ya ka sefefo kajeno lena ke mona mo ke leng teng hallelujah ke ka baka la dintwa Ntate Motau morutiwa ha re tsebe hore re keke ra kopana le tsona o keke ha kgonahala hallelujah sa mo botsa Dafita o na lo hlwela bana babo a kopana le ntwa a ilo hlwela bana babo hallelujah Ntate Motau o kopana le ntwa a ba tshwanela a lwantshe kgole ya bophelo bojwalo bophelo re kopana le dintwa tseo re sa itlhophisetsang tsona sa ka le diaparo tsa hae wa mo apesa Dafita re ke ka tsona di a nkimela Ntate Motau ntwa ha ile teng ebile re batla le dikeletso hallelujah tse ding di ka re imela amen empa ke tlo nka leeto le momamedi kajeno lena re tsamaya le yena Ntate Motau mme a re ke re hlome re ke re etse tente ha re ke re etse tente re hloma tente ya rona episolong mpa pele ke episolong re ke pote pele ho diketso tsa baapostola re tla ya episolong ha morao a ke re ye qetellong Ntate Motau qetellong morutiwa e leng kgaolo ya 20 ana le metso e robedi re ke re ye qetellong
re ke rutlwe na ebe ditaba tsena ngaka Luka ha di ngola o di ngotse ka tsela e jwang ntate Motau Luka ke a diketso kgaolo ke 28 o ka ya lekgepeng la 900 re emise ho lona 900 momamedi dintwa di tla jwalo. Hallelujah. Dintwa re kopa bohloko ke ha o lwantshwa ke batho bo sa ba lebella. Hallelujah. Ntate Motau re kgaolong ya 28 re qala temaneng ya pele Ya re hobane ba pholohe jwalo Ntate Motau ba fihlela ba sehlekehleke seo se bitswa melita. Ntate Motau Ke tswele pele moruti. Ntate Motau ha re tswele pele bane mona Paulus o ntsa le leetong. Ya moruti wa. O leetong Paulus o na le banna ba ka ba makgolo a mabedi 75 275 Bare ba teng ba re etsa ka mohau o moholo. Ntate Motau njwale bo Paulus ha ba le leetong temana ya piliri ba fihlela ho ba se sekeseke ntsa le tseleng ya Roma ba iphumana ba le sekeseke ntsa le tseleng ya bophelo momamedi wa lesedi a iphumana le sekeseke a le sekeseke a kena ka wa lenyalo lona motho ka lesira le lesweu ga ba reng a iphumana le sekeseke Ntate Motau motho a kena ka hara mafura ya re bophelo ha boya a iphumana a le sekekekeng. Ntate Motau a atametsa batho a ba thusa empa neng qetellong a iphumana a le sekekekeng. Ntate Motau a ke tsebe na momamedi o ka ya reng Ntate Motau moruti maine ke iphumana ke le sekekekeng. A kenya motho kgwebong ya hae hore ba sebedisane mmoho empa qetellong a iphumana a le sekekeke. Ntate Motau a re ha ke tsebe ne ke mmatlisang ka hara kgwebo ya ka motho enwa man a iphumana qetellong a le sekekeke. Kakat ye wa rata motho wa bula pelo ya hao lerato la o kganna la o sutumetsa wa iphumana o le sekekeke. a tsamaya mofukeng. Ntate Motau nga re ke re se shebe sekekeke ke tulo e nang le mobu empa tikoloho eo e potapotilwe ke metsi. Kakata mai Ha o khone hore o ka ya ka nqane o keke wa sesa wa ya ka nqane ka iphumana ke le sekekeke. Ntate Motau o na le momamedi ya ka bua nnete hoseng hona. yes a re moruti maine ke sekekeke yo ke man ya ka tlang ka serwala khona a fihlang kgidila ka tswa sekekeke. yes Ha ke sa bona ke dutse sekekeke ha ke sa bona Thabo ha iyo ho nna ke dutse. Ntate Motau oh wa tseba Paulus o na tsamaya le bafaruwa ya moruti batho ba sebeleng ya hae. Paulus ena eo re tsebang o entse dithuto tse fapafapaneng empa jwale ke motlotsuwa wa Modimo tsamaya le bafaruwa nako tse di bophelo bo ka o kenya sekekekeng. ah o ba jwale Paulus o tsamaya le bafaruwa empa yena e le morumuwa e ba temana e latelang se bua mantswe ana Ntate Motau eo e badileng ore ba teng ba re etsa ka mohau o moholo hobane ba re amohela bohle ba re besetsa mollo moholo ka baka la phula e neng ena le ka baka la serame. Ntate Motau sekekeke ho na le batho ba sa tsebeng puo ya bo Paulus empa batho bana ha bo Paulus ba iphumana ba le sekekeke Hey ba ba bese
Yes. Baba besetsa mollo ntate Motau hobane Bibele ha o e bana ere hobane phuka le baka la pula ena. Bua Maine man, bua. Le ka le baka la ho bata. Bua se. Ntate Motau ntshwehlolang kelello ya ka ke ena. Hey. Pula yana. Empa ba besa mollo. Maine o reng jwang? Sinyane kenang ho yona. Re hloka re ipota ka batho. Bana besa mollo pula ena. Tsama Maine. Ai ka ka ka. Re hloke batho ba tshwereng batho ba nwelelletse kapa batho ba bofilweng ke comfort zone. Re hloka batho ba ka nahana mare le ha pula ena mpa mollo re o besa. Le ha pula ena. Ntate Motau yena temana e hlotse pelo ya ka ke tsebe na baruti na re ba kae ba ileng ba e bona ka tsela ena. Pula yana. Empa ba besa mollo. Ba besa. Bua Maine. Ntate Motau ha ke a lebella hore re utlwisiswe ke batho. Hlalosa. Besa mollo pula e ntse le teng. Ba ka nna ba o toloka ka hore wa besa pula ena ebe na e kutlwang e sa le hantle. Ntate Motau ha o etsa dintho tse batho ba sa di kgoneng. Hey. Tse batho ba sa di tlwaelang. Ha. O tsebe o bitsa ntwa. Maine. Moruti Maine ema hantle nanong lena. Ha o ka wa etsa dintho tse ba sa di kgoneng. Wa fihlella dintho tse ba sa di kgoneng. O tsebe ke ha o fulwa kapa o phahamisa Lantwa. Bitsa ntwa. Ke khutlela o Paulus. Sehleke-hleke. O ntse le sehleke-hleke. Ba besitse mollo. Ba besa mollo pula ena. Ntate Motau e ka re Modimo a ka re thusana le lena. Ra etsa dintho ka tsela e sa tlwaelehang. Oh yes. Wa bona phamiso e sa tlwaelehang. E hloka kelello e nahanang ka tsela e sa tlwaelehang. Ha. A ka re shebe ba bare pula yana o beswa mollo. Ho na le ntho e Paulus ya e bona bona. Hallelujah. O bona ntate Motau ha ke tsebe o tla nthusa. O bona creativity le potential. Ya o etsa dintho ka tsela e sa tlwaelehang. E ba Bibele se bua mantswe yana. Temana ya boraro. Ntate Motau hopola o ntse le sehleke-hleke o besetswa mollo. Modimo o tlo romela batho ba sena bona, batho ba sa tsebeng background ya hao, batho ba sa tsebeng diphoso tsa hao, ba besetse mollo sehlekeng. Ba bona bana ba o tsebang, ba o tsebelang, ba na le ho ahlola, ba na le ho kgella fatshe. Empa ha o ka fihla sehleke-hleke Modimo tlo hlahisa. Maine. Bata besa mollo. Hlalosa Bibele ena re utlwisise monna. Hey. Ntate Motau ke re sehleke-hleke mo. Hey. Mo leng hona teng. Mo ba bang ba bonang etello le phelehetso. O tlo hlahisa bare ba sa tsebeng le puo ya hao moruti Maine tloho. Moruti Maine. Batho ba sa tsebeng diphoso tsa hao. Batho ba sa tsebeng puo ya hao. Ba soka ba bona le menyabuketso. Hallelujah. Modimo tlo ba phahamisa. Hallelujah. Ba tlo o thusa. Ntate Motau ke kopa re qetele ditemana tsena. E ba temana boraro e re. Temana ya boraro e re. Empa Paulus Sobane a rwalle ditšhatšhana tsa dithupana tsa morara a di agela mollong ya ba noha ya teng ka baka la o futhumala ya somarela letsogo la hae. Jale ke na le bothata mona. Ba besetse Paulus temaneng ya boraro. Ore e re ke o ekeletse pula e ntseng. Ha Maine. E re nna ke sapote. Ntate Motau re phela tshenyo batho ba batlang dintho tse kgotsofatsang bona ha ba na nako ya ho sapota batho ba bang. Maine. Ho na le ntho e ileng ya nhlola dibekeng tsa ho feta. Ke mametse lenaneo leo le etsang motshehare ya ba dikeledi di tswa. Ke Ntate Motau ke ntse ke le phaposing
etsang ho yona ya o bua ka mme ya rekisang seleng ena dipakeng tsa Kwakwa le Keste maine man pelo ya ka ya hloleha ha ona lebaka ona sena yo kelang hore o bue ka ena empa o knowledge boemo bo Paulus yana bona o supporta mollo yes ore mollona ha o tuke o feta e ka re ntate modimo a ka re fa moya ntate Motaung wa o thusa batho ba Paulus ena e re ka tele ntate Motaung o e hlopholla o be sa mo empa jwale kgetlo lena mollona o fapane ro besitsweng pele hobane dithupa tsa tlang ka tsona ke tsa morara di fapane le tseo ho beswe mollo ka tsona maine a tshenoha e teng re ke bua taba ena ntate Motaung dintwa tse re kopanang le tsona ke dintwa tse designed jwale Paulus o tla tshwere dithupa o di tshela mollong monna Bibele e re noha ya nyoloha ke na le bothata area eo noha e atekang Paulus ho yona ke na le bothata ntate Motaung hoba noha e hlasela Paulus a ke tseba ka bo momamedi o ibone Bibele ya ithatela letsohong la hae maine ema mo re mabenkeleng ya ithatela letsohong la hae Lesedi FM ke molelo hai ntate maine ai wa iqhaqholla Bibele maine o qhaqholla Bibele ena o re hona le ntho e makaditseng noa e hlasela letsoho ntate Motaung la Paulus Satan strategic haholo ho le maswa mosebetsi wa Paulus o ba matsoho a lekanya tshebetso sheba noa ha hlasele mahlo ha hlasele molomo ha hlasele maoto hlasela matsoho ke manya shapua hona jwale ka baka la talente ya nang le yona ke mahona jwale ye leng seraka la matsoho haeba ha tshwara ntho efe kapa efeng e fetoha kgauta ntate Motaung ke kopa o hopole momamedi hopola o ntse le sehlekeng empa dintwa di a hlaha jwale ntate Motaung ke kopa re ke re hlopholle hape mona noa ha ithatela letsohong la hae ho na le ntho e mmakatsang wa tseba ho na le batho ba ketikang temalo ya bana ba bang maine ho na le batho ba kgoriswang ke ha ba bona motho a ketebela ho na le batho ntate Motaung ba opang diatla ka baka la tsietsi ya ngwana wa Modimo ntho e ke tsebang ke ena monopolli wa ka wa phela ke tlo mmona ka mahlo a ka e seng ka Modimo ke tlo mmona a eme lefatsheng ntate Motaung sheba temana ya bone momamedi sheba temana ya bone ha re temaneng ya bone ntse re le sehleke re ntse re le ka ra sehleke sa Melita ntate Motaung dinoha di a hlase sehleke mona bare ha ba bona noa eo e leketla letsohong la hae ba bolellana bare ruri motho eno a ke mmolai ntate Motaung ha ba motsebe le o motsiba empa shera ba tshwanetse ba mo seohele kapa ba mo phallele ba mo thuse utlwana ba re ke mmolai motho yo ke mmolai ha ba mo tsebe le o mo tseba ha ba tsebe kgolo ya hae ha ba so kopane le yena ntate Motaung ba se ba mo ahlola ba re motho ena ke mmolai ke mang ya re buang le yena o ahlolwa ka dintho tseo sa di tsebeng ntate Motaung ha re qetelle temaneng ruri
motho enwa ke molai hobane le a phuluhile metsing ntate Motaung tefetso ya lehodimo e hana hoba a ka phela ntate Motaung ba se ba re ka ha motho enwa metsi ba iphumana ba le sehlekehlekeng ho bolela hore mona wa bona hore le ha phuluhile metsing empa tefetso ya lehodimo e hana hoba ka phela au ntate Motaung Paulus Noa ithathetse letsohong la hae ha ba tshwanetse ba mo thuse ha ba mo thuse ho hopola temana ya ka hodimo Paulus o ile a e hlohlorela mollong ntate Motaung a re nke ditemana tse latelang temana ya bohlano re empa Paulus a hlohlorela Noha mollo e se ya mo etsa le ntate letho temana ya botshelana re bane ba entse jwang ba ne ba lebelletse hore o tla ruruha banna le ha ile howa ka pele a shwile ntate Motaung mollo wa Paulus a o ekedise thuto Paulus a entseng ya moruti wa ka tshehetso ya Paulus a faneng ka yona melemo ya Paulus a entseng ha no a hla bona batho bana ba Paulus a neng a sa neo le talente ya bona ke bona ka jeno le ntate Motaung moruti maina ya mahantle bona batho bana ke bona ba re Paulus ke molai ke bona ba re lehodimo le hana mo tlohella hore a ka phela jale ntho le ba ishebile ke yena temaneng ya botshelela e re ba ne ba lebelletse hore o tla ruru bona ntate Motaung ho na le batho ba shebetseng tema ba shebeletse hore o tlo rurua ha kae a ke tsebe mo mamedi hore mametso lo kae a ke tsebe naha eo leng ho yona empa ke tlile ho bolella hore o na le batho o na le di-spectators tse shebileng o bapala game ya bophelo ja moruti maino tshebeletsong ya Sesotho ntate Motaung ho na le batho ba dutseng ba shebelletseng hore na wena bophelo o bo sebetsa jwang o ya jwang ka bophelo ho na le batho ba jwalo sheba ba shebile ntate Motaung hore o tla rurua bathong hape ba sheba hore o tlowa ka pele ntate Motaung ho na le batho ba emetseng howa ha bana ba batho ba katile howa ho tlotla bana ntate Motaung le mokete o tlotla etsetswa o tlo etswa ka baka la howa ha ngwana Modimo ska makala mekete e meng a se mekete fela ya merero empa ke ya merero e mebe ha ba keta ba shebile hore Paulus o tla shwa ntate Motaung dintwa di teng empa ke kopa hore ke fetohe moyeng ke kutlu ipitsa butterfly le nna e ke fetohe moyeng o be butterfly seke kaofela ha se moleko yes sir ho na le dihlekeseke tse tshwereng phahamiso ya hao ho na le dihlekeseke tse tshwereng phunyeletso ya hao mamela ntate Motaung ho na le dihlekeseke ho na le dihlekeseke tse tshwereng ho phama ha hao tse tshwereng phunyeletso ya hao ho na le dihlekeseke tse tshwereng phunyeletso ya hao tse fupereleng ya kallo ya hao maine ho na le dihlekeseke tse nang le thabo eo e sale o e llela maine empa o tshwanetse o pote sehlekehlekeng pele halleluja ntate Motaung nako ha ne le teng ke batla hore nke ke ye fatshe ke tibe haholo ha nke ko kope hore o kwetse reverse fela o kgutlele morao kgaolong ya 27 ke shebile nako a re ke re qeta bane re entse statement se tibileng se reng ha se dihlekeseke kaofela tse leng moleko hallelujah sheba temana ya chapter 27 sheba temana ya 23 ya diketso yona ya diketso e ba sere ho bane lenyelo ila modimo yes o ke leng wa ona o ko sebeletsa ai le tlhaisitse ho nna bosiung bona le tlhaisitse ho nna bosiung
temana 24 la re Paulusi o seke wa tshaba go na le momamedi ke tshwanetse mo bolelela o seke wa tshaba ya temana ya 26 Paulus o bolelela ba nang le bona temana ya 26 chapter 27 e re empa e ka khona re lahlelwe setleketlekeng ntate Motau chapter 28 timaine e bue ntate Motau ke netefaletso ya prophecy ya chapter 27 ha se ditleketleke kaofela tse e le molete oh yeah se di tleka o fetisa ho tsona o tiye o fetisa ho tsona o bone diphunyeletso tse sa tlwaele ntate Motau mo feta ho tsona hore o bane le dintho tsone sena tsona pele di emetse setleketleke ntate ka dibitsona Morena Jesu dintho tse re kopaneng le tsona Modimo wa ka ntate e ne le hore re bone phunyeletso ka tsela e sa tlwaelehang re ba ba sa lebitso la hao hona jwale ka lebitso la Morena Jesu thusa momamedi o rabe le matla re a lebogang ntate amen hi ntate Maine o khore Ntate Motau. o khatlolla bibele ena o khatlolla ditemana tsena ke a tseba ntate Motau ke a tseba ntate wa ka hore ha o tla le nnanong lena Modimo o fa tsohle o bontsha Ntate Motau. tsohle o Moramaine o e khatlollotse ntate Motau ebile ke tlo kopa hore o mphe hape ditemana tsena ke di fe momamedi wa Lesedi FM ntate Motau a re fe Modimo sebaka a etse mosebetsi sho ha ona ntwe monate jwalo ka o sebetsa le motho ya na le ntsebo ha ona ntwe monate hore o be ka hare ho ntlo ya morena o be le motho ya na le ntsebo e tibileng ha kana Dr. Maine Modimo a wetsa hantle ntate wa ka tsela eo qhaqhollang ditaba tsa hae ka teng ha yo ere ke re wena reka lenaneo lena ke la hao hona jwale he ke nna enwa ka tshebeletso hoseng hona